kabzak nugi ang bono ane mokol ni mukti phai ang bono sungka nini lai botam bo futu funugi ano botam ni kap ano sawi khnari tai hamzak mawa berkap ungka sikon sakok bini life ni kokno ano sawi khnari mokol ni mukti kogi tong furuk bini bukhani dukhuno kaham ke nukha bini chehrawo siring siring ke asugoi ang bini yanggona sikna nangka tangai hamjakna nang bororok bukhari uiman yakhe opono wan sugoi ang matongka srap sa hani logi asugoi bo kifilna nangka futuno yakari bo sungsano yakarnani sai tugoi to ang bathagri wi saga bono kebni bagai thainani goi lamaya belai khena buzu khang bono azagni ke philai bo ang kok samano buzika te thangmani yagulo bokki philai ang ya long phai